Dieu, viens à mon aide, Seigneur, à notre secours. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient pour les siècles des siècles. Amen. Relisons notre journée et implorons l'amour de Dieu pour chacun d'entre nous. Rendons-lui grâce. Mon Dieu, j'ai un très grand regret de t'avoir offensé parce que tu es infiniment bon et infiniment aimable et que le péché te déplaît. Je prends la ferme résolution avec le secours de ta sainte grâce de ne plus t'offenser, de faire pénitence. Que Dieu dans son infinie miséricorde nous pardonne nos péchés et nous conduise à la vie éternelle. Amen. La 14e heure est accomplie, le jour décline vers la nuit. Le cœur joyeux, acquittons-nous de notre devoir de louange. La journée de peine est finie, où tu nous embauchas, Seigneur. Donne aux ouvriers de ta vigne la gloire que tu leur promets. Ton appel propose un salaire, et tu le verseras plus tard. Aide-nous dans notre labeur, fais-nous revenir après la peine. Ô Christ, roi plein de bonté, gloire à toi et gloire à ton Père avec l'Esprit consolateur à travers tous les siècles. Amen. Prions le psaume 40, la prière confiante d'un malade. Guéris mon âme, Seigneur, et je saurai que tu m'aimes. Heureux qui pense aux pauvres et aux faibles, le Seigneur le sauve au jour du malheur. Il le protège et le garde en vie, heureux sur la terre. Seigneur, ne le livre pas à la merci de l'ennemi. Le Seigneur le soutient sur son lit de souffrance. Si malade qu'il soit, tu le relèves. J'avais dit, pitié pour moi, Seigneur, guéris-moi, car j'ai péché contre toi. Mes ennemis me condamnent déjà. Quand sera-t-il mort? Son nom sera-t-il effacé? Si quelqu'un vient me voir, ses propos sont vides. Il emplit son cœur de pensées méchantes. Il sort et dans la rue il parle. Unis contre moi, mes ennemis murmurent à mon sujet et présagent le pire. C'est un mal pernicieux qui le ronge. Le voilà couché, il ne pourra plus se lever. Même l'ami, qui avait ma confiance et partageait mon pain, m'a frappé du talon. Mais toi, Seigneur, prends pitié de moi. Relève-moi, je leur rendrai ce qu'ils méritent. Oui, je saurai que tu m'aimes si mes ennemis ne chantent pas victoire. Dans mon innocence, tu m'as soutenu et rétabli pour toujours devant ta face. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël, depuis toujours et pour toujours. Amen. Amen. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Guéris mon âme, Seigneur, et je saurai que tu m'aimes. La parole de Dieu dans l'épître de saint Paul apôtre aux Romains. C'est un devoir pour nous, les forts, de porter l'infirmité des faibles et de ne pas rechercher ce qui nous plaît. Que chacun de nous cherche à plaire à son prochain en vue du bien pour édifier. Le Christ, en effet, n'a pas recherché ce qui lui plaisait, mais comme il est écrit, « Les insultes de tes insulteurs sont tombées sur moi. »
Qui perd sa vie la trouvera, pas de plus grand amour que de donner sa vie pour celui qu'on aime. Sans regarder à ce qui plaît, le Christ s'est livré lui-même. Prions pour ce cantique de Siméon. À vos yeux, est-ce une caverne de voleurs, ce temple qui porte mon nom? Maintenant, ô Maître souverain, tu peux laisser ton serviteur s'en aller en paix selon ta parole. Car mes yeux ont vu le salut que tu préparais à la face des peuples, lumière qui se révèle aux nations et donne gloire à ton peuple Israël. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. À vos yeux, est-ce une caverne de voleurs, ce temple qui porte mon nom? Prions. Dieu qui peut mettre au cœur de tes fidèles un unique désir, donne à ton peuple d'aimer ce que tu commandes et d'attendre ce que tu promets, pour qu'au milieu des changements de ce monde, nos cœurs s'établissent fermement là où se trouvent les vraies joies. Nous te le demandons par Jésus le Christ qui vit avec toi, Père, dans l'unité du Saint-Esprit, Dieu, pour les siècles des siècles. Amen. Que le Seigneur qui nous a sauvés par sa croix soit pour nous la résurrection et la vie. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tournons-nous vers notre mère, l'étoile de la mer. Salut, étoile de la mer, sainte mère de Dieu, mère qui resta vierge, heureuse porte du ciel. Toi qui fus saluée par l'ange Gabriel, mère des vivants, Ève nouvelle, accorde-nous la paix. Brise les liens des pécheurs, donne la lumière aux aveugles, écarte de nous le mal, obtiens-nous de Dieu le bonheur. Montre toujours que tu es mère, qui reçoive de toi nos prières, celui qui s'est fait ton enfant, celui qui pour nous s'est fait chair. Ô Vierge qui n'a pas d'égal, Vierge douce entre toutes, obtiens-nous le pardon, donne-nous un cœur humble et pur. Rends sainte notre vie, rends sûre notre route, afin que, contemplant Jésus, nous partagions sans fin ta joie. Louange à Dieu le Père, gloire au Christ souverain, ainsi qu'au Saint-Esprit, aux trois, le même honneur. Amen. Et nous prions notre Père spirituel avec le Saint Curé d'Ars. Saint Joseph, chaste gardien de la mère de mon Sauveur, par la dévotion et la confiance que votre nom m'inspire, daignez me protéger toujours au milieu des vicissitudes de la vie. Aimable chef de la Sainte Famille, défendez votre serviteur et faites-lui ressentir, surtout à l'heure de la mort, les effets de votre amour. Ô vous qui dans l'agonie avez eu le bonheur d'être assistés par Jésus et Marie, vous qui avez rendu le dernier soupir entre leurs bras, d'où votre âme s'est envolée au ciel, daignez me secourir au moment de mon trépas, et faites que j'aie une mort semblable à la vôtre. Amen. Bénissons le Seigneur, nous rendons grâce à Dieu. Une très belle nuit à tous et à toutes. Dormez bien dans le cœur de Jésus. À demain avec notre maman Marie.